Khajani takhuk tei bukhuksong, Baba Goria je samani, Birmoni kwthwi a jaga mannai hwnwi samani, abo kok nangya thangya, nango, thaisa korai twi nangkha hwnwi no borokni uansukmani, obo norokno bo tini khwna rwnai, bahai khe nangkha. Khe baksa baksa to bono nangya, bakpar, chalak, Goria mwtaini mungwi bo hamya sai tongkha, Goriani mwtaini mung tangwi ma twikha o jaga o, bo bahai khe bini kokno se nangya. Bo chalak si. Obo haino bono kwbangma comment phaimani bo naikha. Uansukha, bwkhao dukhu nangjakha. Tangwi ano uansukya babiya omo hai khe hwnlaikha, kutuklaikha. Ani kok kaisa khwna naigadi. Ang je swkang waisa saklaijak ani audio, ang borokno lama phunukmani abono khwna naigadi hwnwi bo tini sanani bagwino chwngno ringkha. Khe sakadi do bomo hai. Hayungni takhuk bukhuk tongnairokno, ani sai okra tongnairokno, ani sai chwrai tongnairokno jotono ang khulumwi tini sajak phiro haini hai. Ang kaisa kok phirokna ma phaima bagwi tini bongno taisa hai hai tini ringwi ma twi phika. Kaisa ang bongno audio kaisa message kaisa borok ano swnghormani o jagao ang bongno swrai swrai khe ang kok sawi ton rwjak tongo. O audio je kok samani abo ang kebo no chalak baji khe samani abo pura swrai swrai khe kok sajak tongo. O audio ni mapheteno je tiyari tongo, hai tongo hwnwi je samani jagao borok tini o borok kwthwi mamani bagwi ang tini o audio no takhuk bukhukni thani je khwnamani bisingtwi, ang nukmani bisingtwi, je ma ang ani bukhuktwi ma samani bisingtwi, hayungni takhuk bukhukrok o audio no jotono nai tongdi. O naimani bisingo ani kok chara cha chaya ang jere samani obo mwda mwchang mwchang ya ba mida mili mili ya, obono bebakno norok khwnawi naiwi ar pore ano comment khaidi. Aswkno nongni bagwi tini tei waisa hai hai norok bai nukjagwi tini nongni bagwi paphilai khe khulumang rwjago tini aswkno. Hinkhe o jaga o norok o audio no khwnai naigidi, bo kwthwi maya sin swkang kaisa saklaima sahormani engo. O jaga thangdi, o hai khe naidi, yang twi twi phainai, o gana mannai, wngkha wal gana mannai, twi gana mannai, o bai khlai bupra gana mannai, o bai hwnwi samani kwthwi maya sin swkang je bo location rohormani. A audio no puila khwnagadi, a bai bwda mili miliya, bini kokno da nang nangya, abo norok khwnainai bono, tarpore norok tamo uansuk bini bagwi, abo norok kisa swi hodi. Hello. Sadi. O, norok o je wngkha miya je salaimani obo thangwi da naikha? Pura khuri naikha je tongmani, aroni ha ho bek waisa khuri rohorbaijak, naibaijak ta. Bo jagani? O, yang bo twisa, yang bo twisa, twisa bupra tola o ta buphang kainwi manlaikha. Hwnkhe oro khuri naibaikha je nwng sama jaga no. O bupra tongma jaga, buphang tongma jaga khuri naikha? Joto khuri naibaikha. Hwnkhe nukya? Ehe, maya. Hwnkhe bo, o buprani age kaisa tei kaisa kwrwi ja buphang, wngkha buprani age. Tabuk wngkha o twi thangmani khe tobo dokhin kuna bai wngkha uttor kuna, wngkha bugra kunani twima o da nai abo, obo o twima ya diba abo kok phaimani? Abo tei buphang kotor kwchajak le kwrwi, aro simi no tongo, hwnkhe aro twisa bupra kainwi tongo, tola o kwrwngsa simi kwchajak ta, tei oino jaga kwrwi naibaikha. O biyang side o naiba, yagra side o nai? Yagra yaksi abo tola sile twisa kainwi ni tola o. Hi, o buphang ni gana o nainani thang tini. Twi bumi wngwi tiyari hai da wngwi tong? Tiyari hai wngya bwle. Tiyari hai wngya, hwnkhe yagra side twi ja choli tong? Dek oro buphang simi se holong dabok, Ang to nini to khwnadi, yagra side twi twi thango. Sari. Yagra side twi twi thangwi tongo, uko twi tabuk tamnai. Mura, mura gana twi khe twi buphang kaisa bojagwi. Yagra side twi khe twi thang tongo. O yagra side ni o twi khorang thangmani o yagra side no bini o body ta tabuk tamnai bini mang kwthwi. Mang kwthwi ta. Obo o wngkuo no wall side o, yagra side ni wall side o ang o buphang gana o swrapjak nuhuro. Oh, oh, oh. Hwnkhe norok naima to naikha to. Norok naimani khe to lai thangkha. Omo hwnkhe o bupra male sini kaisa tongo do. Oro kaisa mungko halap bo buphang kwbangma to tong naidi. Laisroi buphang, wngko penchwla buphang, laisrok buphang, o wngko tei o bini o pustini ni twima, twi thangmani. O lamani o paithak obo. O chwng khorma jaga kasawi nai, abo kisisa kasa khe no kunu dongor bo kwchajak rok bo kwrwi, hinkhe oyang hinkhe obo je dorja hawa khak tongmani abo simi ta. Yang saka hwnkhe? Tola o hwnkhe je nwng sama twi le kwlai kha, hai phano oro je chwng naibai sukha kwrwi. Kwrwi. Hwnkhe abo kun phano oro ri rok phano maya, chini phano kun phano buphango? Ehe, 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 ri bo maya, mungsa maya. Do, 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 do. Kok kwrwi ang tabuk sai rw. Ban. Wngkha tabuk oroni theke thangwi tongo do kaisa. O jagani theke hakhe thangkha khe. Wngkha ar pore, ar pore tei kaisa tongo yang twi. Abo twi. Obo twi. Omo hwnkhe yang purbo bai yang wngkoni utorni kuna khe khobwi o twi thango. Hwnkhe tabuk obo khe yang khe omo phaio kaisa dokhingni twi kisa nokhorwi phaio, bini bani saka o hapung kuakmani dikholo. Yang twi twi phai na? Oboni pore hwnkhe o jaga bini ban. Yang ni bo twi phai bani? O bani bo twi choromwi thango. Hwnkhe obo bai obo oro malaijak ta? Oro malai, hwnkhe oro pore hwnkhe no yang phai kota. O purbo kuna bai o wngko dokhingni kunani twi phaima bai bini o jaga mampili je kwthwi o jaga sogwi obo o chomni khini samani oboni kisa o under o no tongo o de. O gandar se na? Yang gandar ya ta? O gan oro under o, oro. Hwnkhe bo ban dikhon se yang kwchoi phaikha na baba? Bo oroni theke o under o tongo, oro kaisa harung hai tongo. O jaga? O harung hai. O jaga o buphang kuakjak tongmani, buphang kuakjak tongmani kaisa yang yagra side twi, omo hai khe yagra side twi twi thang tongo. Hwnkhe o yagra side twi twi thang tongo buphang kuakgwi. Yang twi bo thang, yang twi phaimani ta age. Hwnkhe o buphang kuakmani pore hai khe phaikha ta twi na? Twi o buphang kuakmani pore hai khe twi phai thangkha, guriwi thangkha. Oro nang phaikha ta oro, oro. Hwnkhe arpore khe o twi yang motamoti salo omo bai, o bupra bai. Acha. Khe borok oro se naitugwi tongo na? Tabuk rutungmani karon khe borok oro kaisa rutukha do. Oboni o twini chomni no o tola kaisa rutukha borok. Hwnkhe arpore tabuk kwcharo tongo, oro hapung kaisa. O hapung tola o kaisa rutuk tongo borok. Oro ja sogwi ya ku. Oro bo hapung tongo na? Hapung kuakjak ta? Omo khe harung sing sinai. Buphang kuakjak. Omo hapung kotorma kaisa tongo do. Oboni tola o, oboni o hapung kwcharo, o hapung kwcharo borok rutulai tongo tabuk. Omo. Oro sogwi ya kota. Omo. Kwthwi khe oro se na? O kwcharo, o kwcharo. Kwthwi na? Omono ani idea rok khe 1 kilometer wngna hinwi uansuk tang. Idea o ta. Idea o wngkha ang nukma bo 1 kilometer ono. Aswk joto khe 1 kilometer kaiwi mano. Je bini o kwthwi tongmani bai khe. Nwng kha obo je point sai khna rwkha, hwnkhe oro sogwi kha wngkha no Birmoni Tripura ni kwthwi mansinai ta. Aw, hai hinwi, ani disa o nukmani, o nukjak tongmani. Je diya no nukmani, ang hai wngwi no miya horo ang je mobile o call khaiwi ang samani pore, bongni parani borokno thangwi naidi hinwi samani, o jaga no sao ang o dikholo. Khe tinini bagwi swng lai sinai, jotono hambai.